Mi eisi I bwm plant lawr yn y bae yn Caerdydd ac o'n i'n gweithio'n benodol ar y rhaglen Stôn Sadwrn. Oedden ni'n cael bod yn rhan o'r yn y studio ar y bore dydd Sadwrn pan oedd y rhaglen yn mynd allan yn fyw. Ond hefyd nes I gael gweld sut oedd pethau'n gweithio yn y galeri, sut oedden nhw'n gwneud siŵr bod bob dim ar amser a bob dim fel yna. Ac y dyddiau cyn y sioe fyw, oedden ni'n gweld sut oedden nhw'n paratoi ar gyfer bob dim, so rhedeg drwy bob dim ar y bore dydd Gwener, gwneud siŵr bod pawb yn gwybod lle oedden nhw fod, lle bod camera I fod, a bob dim fel yna. Oedd o'n brofiad arbennig gweld just sut oedd o'n gweithio. Nes I dreulio cyfnod o dridiau gyda BBC Cymru Fyw, y cylchgrawn ar-lein. Ac oedd yn gyfnod gwych, oedd yn gyfnod byr. Ac nes I sgwennu un erthygl, ac wedyn nes I dechrau gwaith ar erthygl arall. Nath y bendant helpu fi ddatblygu sgiliau sgwennu, oherwydd to dridiau ni'r arfer yna amdano. O'n i'n cael cyfarfodydd gyda golygydd Cymru Fyw ynglyn â steil sgwennu erthyglau Cymru Fyw a sut oedd rhoi erthygl at ei gilydd, sut oedd ymchwilio a'r protocol ymchwilio fel petai. Es I ysgol cynradd, sef ysgol mynydd bychan yn y brifddinas, fel cymorth dosbarth, arsylwraig, cefais cyfle I weithio gyda nifer wahanol oedrannau o meithrin hyd at 16. Oedd cyfle I mi ddarllen gyda'r plant, cyfathrebu gyda'r plant, cyfathrebu gyda'r athrawon, cynnal gweithgaredda gyda'r plant. Mae cael profiad gwaith wedi cadarnhau na athrawes dwi eisiau bod yn y dyfodol. Bod y profiad gwaith cyfais yn y dechrau yn cynradd, ac ers hynny dwi wedi datblygu'r teimlad o fod eisiau bod yn athrawes uwchradd. Ond mae'r profiad gwaith dal wedi bod yn andros o werthfawr, gan bod o wedi gwneud fi sylweddoli mai uwchradd yw beth dwi eisiau gwneud yn dyfodol.